efendim. Birazcık atıştırmalık ister misiniz? Olur. Mısır ve alayım lütfen. Tabii ki. Başka bir şey ister misiniz? Hayır, teşekkürler. Ücreti vermediniz. Ne? Yani yediğiniz şeylerin ücreti. Anne. Ne var Pelin Su? Kızınızın satın almış olduğu şeylerin ücreti lütfen. Aman anne, en fazla ne kadar olabilir ki? Toplam 600 TL efendim.